Tipra Motha Ancholik Dol ni slai phano khochorwi 16 tani waisa 10 ta o phai sok bai kha, birodhi dol phan jeng maliya Tripura Bidhan Sabha bai. Borok se sai tongo tamo kola patai. Borok buji, borok life o kuno agreement khaikha, borok chwngno belaio. Sir BK Rangkhol sinai, Sir Ranjit sinai, CPM ni, তাদের দাবিটা কি, কমিউনিস্ট পার্টির দাবি কি? কমিউনিস্ট পার্টির দাবি ছিল, আমরা সারা পৃথিবীতে সাম্যবাদ তৈরি করব, অর্থাৎ সমান অধিকার, kebo gwnang, kebo kwrwi kwrwi. O kusai khoroksa hotel o mai chadi hin rwkhai, wak bahan bai chamung chaya, wak bukur bondo nahari ta oisa extra chao. Ke samyabad niti phaikhe ta wngnai, samyabad niti o hwnkhe kusai chini wak bukur nahar chanai, o Surendra tei aro khe joto no wak bukur nahar chai manai, abono hwno samyabad, amtwi samyabad kutena phu. 176 bochor lai thangkha bong samyabad, tako phaiya ko. Abo se ta Tipra Motha rok phai chwngo, nong je BJP bai kwthalaimani, nong Greater Tipraland ba kok saka abo buphuru phainai. CPM no swngde, 176 bochor lai thangkha nong samyabad buphuru phainai. Chwngno chin 3 bochorni juddo. Tini Porimol da tongo oro, Chandan Bhowmik hai borok oro tongo. Borok sak Sir Ranjit boktita rimani ang khe aro stom bai. Khub guruttopurno ekta boktobbo rwkha. Bahai khlai chini kenarok, chini birudde chwngno swkakna bagwi borok bibhinno boktita ri. Sir Ranjit kintu khub bwkha rwi abono sana chesta khaikha. Ang bo sanai, ang bo koyekta kok tongo. Phiyaba tini je jagao bwchai chwng kok salai tongo, bo wngkha mwkhwtwng phalmani jaga, wak bahan, pun bahan phalmani jaga, mwtwi jaga, luku kuthum panda mwchang thai ai. Oro jebabe aswk rwkha bridge swnamwi, ang sob somoi hao kwlai thangani hwnmano aswk khon aswkwi tongkhai. Bo belai kirima singcha jagao moncho khaiwi, o bwrwi phang busugo tukri saka bwkhwi bai khaui oro mai chadi maswk wngjak thangwi. Abo buphuru bo bedek choi kwlai phaino, a mai chama bo aro thangnai. Premlal chesta khaikha kintu bwswk borok bai no chwng teibo naithokni jaga kaham bo program khlai mankha bo. Ano onek borok sakha tini Hari Buisoni bagwi chini borok jotono tini salo bazar o awan suklaio, khamka rok paio, akram rok paio, borok kisa kom. Borokni bagwi kok ya. Chwng kok ma pirnai chini thani tei kwbang din kwrwi khai se. Je borok phaima bono jotesto khai. Tabuk kok wngkha chwng sabono vote rwnai. Ano onek borok sao. Tangwi mo Animesh Debbarma musuk. Boktwidar kino CPM birudde kok sao. Congress birudde kok sao. Nirbachon to borok chonglaimani. আমাদের নির্বাচিত করতে হবে। আমি যা বুঝি, এখানে আমবাসার মণ্ডল প্রেসিডেন্ট, আমাদের খুব প্রিয় এবং পরিচিত ব্যক্তি চন্দন বাবু এখানে আছেন। নির্বাচন মানে নির্বাচিত করা, ma sainai. Nwng bazaro alu paina thangmasa ma saigra wai. Kosok kusum joto de dao ri tlangla chwng tlang yai. Je hamya hwnkhe sai kaham no chwng rwui amare 1 kg do. Omo saimani yang CPM Congress rok khe posa boktwita ri rwai. Miya kaisa CPM ni khoroksa leader, bobo ang haino chwla hamtai ono khobjak waite, bo swprak kaite, CPM ne kun khailaiya, je BJP, Tipra Motha, IPFT rok, je matho boktwita rwo abo joto CPM khai klangmani sawai. Je moncho o thangwi borok boktwita rwo, abo joto CPM amali khaimani. Ani kaisa kok muitu wngkha. Are, nwng bo ang haino chwla hamya o khopjago. Nwng je hao bwchaui boktwita ri tongmani, mo ha chini rajarok 5000 bosor juddo khaiwi ha swnam klang se nwng tini boktwita ri tongmani. Abo khe bo kok thangnai. Hussein Shahni, Hussein Shah bai juddo nanglaiwi kaman sotoroi twisa kaman chomuni wngo. Raja Maharaja Tiprasarno mwthang tonnani bagwi da seng chakla bollom twiwi juddo khlaise, mo ha rajarokni ha poroborti somoy Tripura rajyo hinjago haise. Abo bahai khe phaikha ba? Abar ang bo boktwita riphuru nukmani, bo samani boktwita ri tong. Poschim Tripura ni Congress ni prarthi Ashish Kumar Saha ni bagwi boktwita ri tongo. Aro Congress neta rok bo aswk laijak. Borok hunu hunu salai tongo. Yang a chwla gamsa chengwi boktwita ri tongo. Congress bai Congress khunjuo kana kani khlai kok salai tongo. Tam saka borok ang onuman khaikha. আরে, এই বেটা তো সব মিথ্যা কথা কইতাছে। তখন তো কেন্দ্রে কংগ্রেসের সরকার ছিল, কংগ্রেসের টাকায়, কংগ্রেসের টাকায় এই মঞ্চ বানাইছে, কমিউনিটি হল বানাইছে। CPM hai thokogwi kok sanai party tongbai da ha saka o? Ha? MGNREGA sabo chalu khaikha, CPM de khaiya bo? Congress sorkar khaikha. Oro khe Ambassa o 150 jon borok lal jhanda twi sao MGNREGA chalu ma khainai, yang oroni 4.5 mas borok khe no CPM kubui ni Ambassa o himlaima bai rega ni kam phaikha. Ai khe thokok kahai se. আরে মিথ্যা কথা কইতে কইতে CPM কি না করছে? CPM এর কাজ হচ্ছে, CPM khe tamo borokno walai rinani. Wanjwi bari thangwi sao, comrade rok, এই উপজাতিদের জন্য সংরক্ষণ আছে, বাঙালিদের আমরা চাকরি দিতে পারতাছি না। Upojati rokno ses khaikha hwnkhe wansa rok chwng chakri ri mano. Ar chini Tipra rok phaikhe tamsa, khwnai sida bangnai khe khalai phai sabainai comrade. O Bangladesh ni wansa rok phaimani bagwi chini Reang, Debbarma, Jamatia rok chwng tongnani ha kwrwi kha. Hwnkhe ba Reang, Debbarma, Jamatia rok ba da hulaiya de hasing hori kor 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 talai talai. Ayang wansa rok bo hwno chakri maya dekmo mo Tipra rok nainai chwng. Ra khwnang rwo Reang, Debbarma halam Ambassa thanglaiya. Ambassar ব্যবসায়ী অপেক্ষা করে কবে দেববর্মা আইবো, কবে রিয়াং আইবো, কবে হালাম আইবো, বেচা কেনা হয় না। A becha kena wngya phuru khe tamo Tipra rok bo bong neta, communist neta ma sayo, "দাদা, এটা ঠিক কইরা দাও, দুই সম্প্রদায়ের মধ্যে মহামিলন কইরা দাও।" O neta neta raja chanani. এইটা আর হইতো না, abo te choliya tabuk haise. এখানে সব তার লাইনও asuk phaikha haise. Ha? Oro BJP tongo, IPFT tongo, Tipra Motha tongo, wansa tongo, Tipra tongo, sob ek moncho phaikha, tangwi phaikha. Ahai de phaikha. Chini ekta chukti wngkha. Chini takhuk Amit Thajing saka, ঐতিহাসিক একটা চুক্তি। 2 তারিখ মার্চ সারা ভারতবর্ষ কোনো কেন্দ্রীয় সরকার এত বড় ঐতিহাসিক চুক্তি Tiprasarno mwthangna bagwi tak porjonto khaiyako Narendra Modini netritwe, Amit Shahni netritwe amtwi ekta chukti wngkha. Abono tamsi hinkha o tabuk thalik blai, kola pata. Ha? Borok bai kola pata hinwi no. Borok tam khaikha ba Congress bai CPM tak ata tonglaikha bong dabi tamo. Gonomukti Porishod no swngde tamo chukti tei tamo mannani bagwi Congress bai nok ata tonglaikha, kichu kwrwi Tiprasa thangnani. Kintu chini Tipra Motha, Jonojati Morcha, IPFT ni bagwi le ঐতিহাসিক চুক্তি chwng thangnani abo chini thani chukti tongo. O se kola pata hinwi sawi te. Thalik blai. Communist Party jate achai sinai Tripura o Thangnai Bidhan Sabha nirbachono ang norokno sao, tini Manik Sarkar chibuk bwslai pholokti pholokti bukhuk lupa lupa botwi daru hai se. Tamsa, এই তিপ্রা মথার কারণে আমরা CPM party ক্ষমতায় আসতে পারি নাই। Bapre, CPM party no basina bagwi Tipra Motha dol khaijak. Ha? Kintu Manik Babu, Manik Babu no ang sao, Tripura Bidhan Sabha 2023 ni nirbachon paiman sarigo, melar matho CPM netarok asugwi borok sangbadik sommelon khaikha. এটা আমাদের পরিমল দা জানবেন, চন্দন বাবু জানবেন, করেছে এরা। বলেছে ত্রিপুরায় সর্বাত্মক সবখানে শান্তিপ্রিয়ভাবে নির্বাচন হয়েছে, একদম nirbachon taklai BJP পরাজয় নাই, CPM Congress salia bo Congress se kuilei gese. কইছে এককভাবে CPM ক্ষমতা দখল করবে। Aboni pore somonnoy khainai kormochari rok CPM ni chada tulte arombo korse, chada do, ki karone wak bahan khaimu, bijoy misil hoibo. Jei nirbachon ni vote bakso gorina arombo khaikha, emon bhabe harikha, 20ta ST reserve seat o CPM shunyo wngkha, ekta seat bo manya. Ar sudhu abo ya, antorjatik dol CPM, sara prithibini bodol. Oro agi 4.5 mano CPM ni tongo rang bumung mano, haiba ang bumung sai, hai bumung sai lab kwrwi. Borok jokhon kok sakai, 4.5 malni borokni kok saglak. Chin, Russia, Japan, ahai khe boktita rwui, oron borokno yapha tamwi nogo thang paiwi. A borok rok jara Chin, Japan ni sanai rok, abo antorjatik dol, a dol thangnai 2023 o chikon mang, chikon mang, Tipra Motha ancholik dol ni slai phano khochorwi 16 tani waisa 10 ta o phai sok paikha, birodhi dol phan jeng maliya Tripura Bidhan Sabha o. Borok se sai tongo tamo kola pata hai. Borok bubuji, borok life o kuno agreement khaikha, borok sino belaio. Sir BK Rangkhol sinai, Sir Ranjit sinai, CPM ni, তাদের দাবিটা কি, কমিউনিস্ট পার্টির দাবি কি? কমিউনিস্ট পার্টির দাবি ছিল, আমরা সারা পৃথিবীতে সাম্যবাদ তৈরি করব, অর্থাৎ সমান অধিকার, kebo gwnang, kebo kwrwi kwrwi. O kusai khoroksa hotel o mai chadi rwkhai, wak bahan bai chamung chaya, wak bukur bondo nahari ta hoise extra chao. Te samyobad niti phaikhe tamo nai, samyobad niti o hwnkhe kusai chini wak bukur nahar chanai, oro Surendra theke aro khe joto nogo wak bukur nahar chai manai, abono hwno samyobad, amtwi samyobad kutena bo. 176 bochor lai thangkha bong samyobad, tako phaiya bo. Abo se tak Tipra Motha rok phai chwngo, nong je BJP bai kwthalaimani, nong Greater Tipraland ba kok saka abo buphuru phainai. CPM no swngde, 176 bochor lai thangkha nong samyobad buphuru phainai. Chwngno chin 3 bochorni juddo, tini Porimol da tongo oro, Chandan Bhowmik hai borok oro tongo. Borok sakhi tongo, deshni pradhan montri BJP ni sorkar bai 3 bochor ni bisingo chukti khlaiwi Tiprasani political rights, economic right, land right, somosto odhikar chwng orjon khainani bagwi chwng chukti khai twi phaima kaisa. Ar borok sao, Ata Rajen no jidinai hinwi. Je borok potho sobha se khaimali agi, Manik Sarkar boktita rw asta bolo, 50,000, 60,000 borok, 1 ghonta, 1.5 ghonta, sara prithibi, sara Bharot, Tripura somporke byakha khaiman khana Manik Sarkar, chini oroni Riyang Tripura rok jara thangnai rok, o thangphurkhe phungo mai chai thangmani, Ulo dibor kheka hwnkhe bo chalaina kasing hai bu kichu kwrwi pui pui wng tongo. Boktita ma khwna bai se. Matni nokhorna ba nokhor maya. Bongni comrade rok gate block khai aro block khai se bai se. কেউ পার্টির শৃঙ্খলা, শৃঙ্খলার নামে মানুষকে শাসন করতো, শোষণ করতো। Yang borok mai ma se bwrwi rok lengo, tarporo Manik Sarkar boktita rio. Tam boktita ri, কেন্দ্রীয় সরকার টাকা দিচ্ছে না, কেন্দ্রীয় বঞ্চনা chwng kun khlai maya. Chwng muchungo, gorib mehnoti manush, krishok manush, mo borok bagwi chwng khlaina muchungo. ওই মনমোহন সিং এর সরকার আমাদের টাকা দেয় না। Bwswk faltu kok hai khe aswk kai community hall swnam rwkha, aswk kai sorok rwkha, aswk kai rega rwkha Congress rok. A Congress rok kutukjak phang se, tabuk a CPM rok bai khitung rom laijak, khitung laijak kok. Tam je man laikha, je borok rok ar bohu Congress, এখানে তো আমাদের চন্দন বাবু কংগ্রেস করতো, কত মাইর মুরা পিটা, CPM thani sobche phikungo raidang bari khiklaijakha Congress rok. Tarpor Congress tini CPM khitung se romjak. Tang romkha borok nung sini. Kintu Tripura ni borok rok 2018 salo wansa Tiprasa joto borok miliwi Manik Sarkar ni kwcham tape record abo tam tam rwbai. Kendriyo bonchona. Waisa tape record Tiprasa wansa 2018 Bidhan Sabha nirbachono nahari hawa pra bokogwi a tape record ba kwrwi kha tabuk hai. A tape tamna hwnkhe pungli hai. Take tamma khai জনসভা তো দূরে থাক, Ambassa সভা তো দূরে থাক, 12 জন borok twiwi Tripura ni purboton mukhyamantri boktita ma rw hai se. Tabuk yapha khoroknwi phano kwrwi kha hai se. Sudu sai thango hai se. Camera o no khwnai nai bong yapha tamnai kwrwi. Ulo de thangwi melar ma to cholo hat tali bajao ni recording khai ni abo nai si hai. Ei goti thang sokha CPM ni mitha kok samang samang hai. Bong aro taklai. Je borok pothosabha khlai maliya, prochar khai maliya, hordi boro flag kayo, nwng ang gar gar thui tong bro. A CPM sikok rok khe phai ya koi, flag kongsa wng de phai nai tini tha, rino koso. A party de jini nai, a party ni vote ri tamo nai. Taklai Modi sao tamo. BJP, Abki baar 400 paar, taklai 400 ta seat lai thangnai hinwi sao. Aro de Tiprasa rok 400 paar wngnai party bai de tongnai, nao CPM, age antorjatik dol tongma khosormang khosormang, pothosabha khaimani bai de tongnai chwng. Khobordar, aboni bagwi hari buisode na buisode, takhuk chwngno, dophani bukhuk chwngno, nangmani kok pirnani bagwi chwng ma phaibai. Chwng jodi kok pir klangya khai, o kok hamya no bukhunjuo tongnai. Swkang kolopjak phuru, ochai ma ringo hai se. A ochai chuara nwngjak se phusai phusai khe siting siting khe khar thanglai hai se. Omo hai chwng ma khaibai se. Bini bagwi phainai chongmari o Tipra Mothani onek borokno ja Tipra Motha khainai, IPFT khainai, chini takhuk tei bukhuk chwng BJP khainai rok ya. Bishesh bhabe IPFT bai Tipra Motha khainai rok jani jani symbol rutugwi nai. Tipra Mothani bo to tini oro jonosabha phaiya borok tongle, vote ni din khai khlai bangnai khe khali phainai se. Borok vote na andro soba kwskri ble phainai. Are andro song symbol bai se vote bwsai no borok andro song symbol tongnai bai se. Taklai Tipra Motha, BJP tei IPFT ni symbol wngkha Poddo bubar. O poddo bubar se chwng ma jitinai. Bini bagwi slogan ma snamnai. Vote rinai borok ekdom jai jai khe poddo bubar. Bas. Aboni pore tei kaisa kok ma sao chini borok rok. Chini borok rok sanai borok CPM rok. Parliament o vote ri tam khainani. Aro 545 jon MP o khoroknwi jini thangni tangnai ba, kintu 100 taka puna bo 1 taka bai ma goni rok ek dui khlai se 100 wngwi bai. Ebong taklai chini tongthokmani kok sara Bharatborsho ni 10 ta seat ni bisingo chini o Tripura ni Purbo Tripura ni seat bo gonijak takhuk tei bukhuk chwng. Tiprasa rok thansa wngkha, a thansani phan phunuknani chini ekta sujuk tongo, a sujukno chwng grohon ma khainai se, taklai bo parliament nirbachon. Norok kebo nogo aswk ta tongdi, 2 feet by 2 feet, আমি প্রত্যেক জায়গাতেই বলি, সিম্বলটা very important, chini tei besi din kwrwi kaite. আমি চন্দন বাবুকে অনুরোধ করব, প্রেমলাল বাবুকে প্রেমের সাথে অনুরোধ করব, 2 feet by 2 foot এই চিহ্নে ভোট দিন, o mario vote ridi, cast vote in this symbol, whatever. Abono nogo nogo 15 jon, 20 jon, 25 jon ni group swnamwi oro kiba ano nahar tong. Kiba khub serious, mo sir je samani ato follow khaina na nai. Bhai, kintu ang boktita rima hai ar thangwi ek ekta poribaro thangwi 40 minute boktita dorkar kwrwi. Phunukdi mama, kaka, taklai, chini prarthi Kriti Devi Debbarmani, Maharajani bibini symbol, Tipra Mothani symbol, IPFT BJP ni symbol, Poddo bubar abo ma phunuknai. O koyek dino kotor kotor jonosabhani slai chwng door to door program o symbol chini jothesto supporter hai. Are thangnai vote o Tipra Motha bai BJP je vote maka juk khaikhe ba CPM ba waisa o paithanai bai kichu tongla khai. Omo chini laina bo chini symbol porichoy ni bepar se, bo mario vote nai, a mario chwng ma phunuknai. Ani Agartala tini program tongo, ang muchungo norno mwnwi di tebo hasi khusi ni golpo rinani. Kintu oro o jaga no ang hasi khusi ni golpo ri tongkhai, Agartala ni program bo lerwi thangnai. Ang kintu khub khusi wngkha, norok buji mankha nai te. Chini oro takhuk tei bukhuk chongrok. Taklai tritiyo bar Narendra Modi ji ni sorkar phainai ebong o sorkar phaikhai chini borokni je nai mwthangni bwlai chwng twi phaimani a agreement abo bo bastobayon wngnai. Bono asa narwgwi, bono rupayon khainani bagwi chwng Khumubaro vote ma rwnai, orok ma rwnai, Poschim Tripura o Biplab Deb mohodoy no bo chwng aro chini jara somorthok rok Poddo bubaro vote rwi lokho lokho vote ni bebodane chini prarthi rok no chwng ma jidi rinai ebong jidi ribai jadi a kok kobogwi ang ani kok mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthung, Tipra Motha IPFT BJP alliance ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.